Nginibingelele babukeli bethu laphaya emakhaya ku-Channel 254 Shembe Unyazi TV. Silapha-ke ukuzonethulela lona phela uhlelo lwethu oluthi Imigidi Yonyazi. Imigidi yonyazi enye ingxenye yale nkonzo yamaNazaretha. Yona-ke siyakuthulela imigidi ngokohlelo oluhlukene kwezigaba ezihlukene enkonzweni ngoMsombuluko kuya kuLwesihlanu ngo-10 ebusuku. Kanti-ke ngeSonto uyawuthola futhi umgidi wonyazi ngo-6:30 ntambama. KuShembe Unyazi TV, Channel 254 OVHD, 100% unyazi lwezulu.